Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada benda-benda yang berwarna-warni. Widih, ayo kita kumpulkan teman-teman. Wow, ini sepertinya mainan yang berlumpur. Wah, mantap ya. Ayo kita kumpulkan dulu. Wow, warna pink teman-teman. Wow, sangat berlumpur sekali ya. Widih, lihat. Wow, keren teman-teman. Widih, berlumpur. Wow, lihat, ada mainan hewan teman-teman. Widih, gokil sih. Wow, lihat. Wah, ini copot teman-teman. Wow, keren sekali ya. Kita masukkan ke dalam keranjang semua teman-teman. Widih, wow, mantap ya. Wow. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan dulu. Wah, lihat teman-teman, ayo kita bersihkan ya. Widih, ada warna pink teman-teman. Wah, keluarlah mobil ambulan. Mantap teman-teman. Wah, ada warna merah. Keluarlah seekor sapi. Keren ya. Wah. Keluarlah mobil truk molen. Mantap teman-teman. Widih, kendaraan apa ini? Keluarlah mobil jeep. Mantul sekali teman-teman. Wow, sangat berlumpur. Wadidaw, keluarlah mobil truk sampah. Wah, berlumpur. Widih, ini lokomotif kereta api. Keren teman-teman. Wow. Keluarlah mobil beko. Wow, apa ini ya? Wah, warna hijau. Sudah terpisah lagi. Wow, keluarlah silinder. Mantap teman-teman. Nah, selanjutnya, wah, mobil apa lagi ya? Wow, ini mobil polisi. Ih, wadidaw, besar banget teman-teman. Wow, kendaraan apa ya? Wah, sudah bersih. Keluarlah mobil dump truck. Keren ya. Wow, keren sekali. Widih, ada eskavator. Mantap teman-teman. Widih, sangat berlumpur. Wadidaw, ada Batman. I've got it covered. Mantap teman-teman. Widih, apa ini ya? Wow, keluarlah mobil bus telolet. Wah, bus telolet teman-teman. Widih, apa ini? Wow, ini mainan pesawat. Wih, sangat berlumpur. Wadidaw, ada motor balap.
kecil sih. Wow, ini pemadam kebakaran. Oke teman-teman, sampai jumpa besok ya.